Om Swastiastu. Inggih, Ratu Ida Dane sareng sami sane wangiang titiang. Titiang I Nyoman Jendrika, penjabat Bupati Klungkung, ngangganin Ida Dane sami rauh ring pemerintah Kabupaten Klungkung. Ring galahe becik puniki, lugrayang titiang ngaturang rahajeng nyanggra rahinan jagat Galungan miwah Kuningan. Majeng ring Ida Dane sami sane magama Hindu ring dija ugi magenah. Dumugi Ida Sang Hyang Paramakawi ngicenin karahayuan, doh saking gegodan miwah baya, mawastu sida nglaksanayang darma agama miwah darma negara. Ngiring ruruh kasuksman jayaning darma puniki antuk nincapang srada bakti, nyujur jagat Klungkung sane unggul lan sejahtera. Om Santi, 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 Om.